My country people, brothers and sisters watching me all over the world, I bring una greetings from Edo State Market Block. Today I dey Ugbagwe for Bobizwa shopping complex. Okay, this one na number 8 Ugbagwe. Na I dey like this. I come give una update of rice. You know say December don dey come, and people don dey ask me say, how rice, how rice, how rice? Na I say make I carry waka enter inside market this morning, make I come ask them how rice be for inside market. You see say I dey sit down like this, so my brother, rice don, in fact, I no know, rice and cement, I no know the one wey be say e dey compete with each other, dey use shoulder dey rub each other, because every day, every day things dey add join rice. This one na Edo State Market Block. If na the first time wey you dey watch me, abeg make you subscribe to my YouTube channel. On Facebook na Edo State Market Block 2. Make you press follow me, make you get my updates back to back. Like, share videos, make dem go viral, make people dey see the work wey be say we dey expose people to. Because home and abroad, people fit dey house, they no know how market be. We dey enlighten our people. So na wetin I come do today, market survey of rice for inside Benin City. Okay, for Lagos Street area for Ugbagwe Road. Now for inside Benin City, na here be the major place wey trailer dey offload rice. So if you wan get any legit information about rice, na inside Lagos Street for Ugbagwe Street na dey sell am. So today, rice don go up o, rice don be person mate as many dey talk. So like my previous video wey I talk, I still dey advise, abeg, if you know say you get many people wey be say you dey sell to, those of us wey dey sell to our father, our mother, brothers, sisters, and those elderly people wey we regard as parents, and you wan buy rice, buy am now, no waste time. Procrastination fit lead you make you no come fit buy for many people wey you suppose to buy for, but e dey go up every seconds of every day. Now dem dey tell me say Mafa rice for inside this place like this now, 48,000 naira sharp for Mafa rice. While Wau rice, which is the king of all rice for Benin City like this, Wau rice na rice wey be say dem know na im be the number one rice, na 58,000 naira for inside Benin City. Na dem dey sell am today. So na the update wey be say I wan come give una. I still give una update on groundnut, on beans, different type of beans, both the white, the local and the brown. Okay, how much for local beans now for bag? 65,000 now. Okay, 65,000 naira for local beans. Okay, what about white? Yes. 78,000. Say white na 78,000 naira. While brown how much? Brown 78,000. What about groundnuts? Bag of groundnuts now. Bag of groundnuts na 105,000 naira. Now Oga Felix I dey with this morning. He say he don tire. He no see rice buy. You know say na him dey follow us dey talk before. So una don dey ask of am, and people don dey ask for rice. So he go just say hi to una like this. Make you greet people. Hi, well done, sirs. The issue is that I'm not, in short, to talk of this rice matter now, e dey hard me because every day, every day the thing dey increase, which I don't know how to explain. But the only thing that we believe God that one day all those things will be settled, because the current price of rice now is too high, and beans also. In short, nothing, everything in Nigeria now is too expensive. But we pray that God will just, you know, hear our prayer, and all of them will come down someday, one day in Jesus' name. Amen, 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 amen. So, roll of these tomatoes now, how much? These tomatoes. This one, like last month, the carton is 14,500, but today now it's at 16,100. From 14,500 to 16,100. 100. So this one last month is 4,500, now it's 6,000 because it's a pencil. So the Hero long is 16,500 now. How many dey inside pieces? Like this one, the long is 24, while the large is 12 in carton. See the carton up. This one is large, while this one is long. So it's 16,500, 16,500 each for the carton. So all the price, all the tomatoes, all of them increase. All of them increase. Wait, I wan ask you question wey dem still dey ask me, 'cause I no know. Like the way e dey go now, e go reduce abi e dey go up, dey go? But this time suppose to be season. You sure say e go reduce at all, at all? From my experience, since I start this rice business, there's no year that we approach the season like December, rice dey come down. It cannot come down. What we pray, make it stay at least this stage as it is now. Make it dey like this, but for may no pass like that. But issue of coming down, They cannot come down because we are entering the season, the time that everybody must buy rice. Some people do buy to share their people. So the quantity wey people are asking for, that is the demand is much now. So it cannot come down. It cannot come down now. But what we are praying, let, by the grace, if government intervene by opening border or make available of rice to come in, that's where it can come down. But I don't know the possibility of it. Okay, Oga wey be say na expert for inside, he don explain to us, and I still see reasons to wetin he talk. Na just common rule for economics that time when we dey school. They say the higher the demand, the higher the price. So as people dey always dey demand, you know say price go dey go up. Na so market be. Why if people no too buy am, they'll still say, ah, make dem no go run at loss. They'll come still carry price come down so that people go still rush am. So na so e be. So this period na period wey be say e take dey in demand. Time wey be say everybody wan buy am to give to many people. Some people dey buy to less privilege, orphanage, their parents, their brothers and sisters. So this time, this one na October. So that's why I say, I know say I dey always dey share updates, dey give una. So my own, when I go still follow Oga talk, since Oga na him be the person wey dey inside the business, make una buy am down now. Those of una wey wan buy, make no come be like say money wey you suppose take buy one, wey you suppose take buy two, now you come take buy one and half. And people wey you suppose to give, you no fit come give them. I pray maybe say as all of una dey do before, dey do for una people, una go still see hand take do for them this year. Make anything no still hinder am. So God go bless una, una still dey watch us, dey follow us back to back, dey subscribe to our channel for YouTube, on Facebook, wey dey follow me for Edo State Market Block 2. Dey like, comment and share my videos. My love for una, e no get boundary. God go bless una. Una still dey use workers wey dey Edo State Market Block. God bless you people. I'm really, really, really grateful. I dey grateful. So this week, anything una put hand go work for una o, and every work wey be say una dey work, una go dey get promotion back to back. Una still dey follow me. So this one na the voice of Piro of Edo State Market Block. I still dey here, dey give una updates dey go. Keep watching. I dey number 4 like this, Ugbagwe for Bobizwa Shopping Complex, and I dey with Oga Sanusi this morning. He wan tell una how rice market be for inside. Una know say Oga Sanusi na wholesale dealer for inside rice for this place, and he dey always dey give una cheap and correct price for inside Benin City. So you know say Christmas don dey come, December don come. We want to dey buy rice give different people. Abeg, na rice e dey sell. Make una patronize Oga Sanusi. So Oga Sanusi, good morning. Good, I mean, good afternoon. Afternoon, double come. I say, afternoon, sir. So, in go is how much for rice? Is it baba now? Ah, is it too much? Oh. Is it too much? Yes. How much for price now? For like all this African Kings. African King wholesale we dey sell at 46,000. 46,000 for wholesale. Yes, yes. What about Mafa? Mafa 46,500. 46,500. Yes, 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 yes. Jesus Christ, Jesus Christ. What about Costos rice? This one? We dey sell at 47,500. 47,500 for Costos rice. Pretty Lady. Pretty Lady is the same price with the African King. African King, that's 46,500. Abeg, make you show them the Pretty Lady, make they see am, make they know the rice wey be. That be this. No, the bag. Okay, the grain dey. Okay, so e wan show us how the Pretty Lady be, make una see am. Okay, na Pretty Lady be this one. Pretty Lady, na, Yes, yes. Na be 46,500 naira. So The retailer, ba? For retail. Retailer, retailer. Oh, 46,500 for retailer. What about wholesale? Wholesale na 46,000. Wholesale 46,000 naira. You know say him don promise am before, be say na wholesale him dey sell. Even if you wan buy one, you wan buy many, say him dey sell wholesale for now. Fine, well, Wow. Ah, the rice fine. Fine. Ah, very fine. And very, very fine. Omose. Omose kakabo. Oka kakabo. Oka, omose. Oka kakabo. Any go be beans? Beans thousand. White beans. White beans. 78,000. 78,000 for white beans. What about brown beans? Brown beans, 80,000. Jesus, 80,000 for brown beans. You get local beans? I get Oloka. How much for that one? Oloka 62. 62 for Oloka beans for bag. What about groundnut? No, no. Okay. Say groundnut no dey on ground like this. So na the rice wey dey here be this one. Get African Kings, e don give us the price. E don give us price for Pretty Lady. E don give us price for Mafa, and e don give us price for Costus rice. Na Costus na e dey down down so. Okay, dey warehouse for this side, abi? No, for that side. Okay. Some, na some put it inside. Okay, say sample of Costus dey here. So na Oga Sanusi be this now. Now, Oga Sanusi, wetin dey happen? Rice go come down for this December? E turn Salebua next month. E go come down small. Small. But you know say na the season be this. People need rice. You know say once they know say people need am, like, they come dey increase the money. You know say because the new one, e never dey like that. Na dem dey come out small, come outside small small. So next time, we go come out wide. Okay. As our company dey pack am, pack am, pack am. So na that small time e go come down. Okay. Say small time e go come down. So my prayer na make e come down. All this one wey we dey use am. Yes. Na old rice, na last year. All this old rice, na still be this. Last year own ba. Na im, yes. Okay. I dey believe say me myself dey pray make rice come down so that at least make the common man, make the poor people fit breathe, make the common man fit see rice, manage chop for December. Na many, many things happen cause this problem. Road bad. Diesel full money again. Okay. Transport na dey carry everything. Na be the problem. Okay, so na because see bad road still join, transport join, and the rice wey be say e no come still dey available. Yes, yes, still join. All the one don dey finish, so new one never come outside. We make the new one come on time, or make e come down small, or make e remain like, make e no pass like this, go up till December. Make people fit. December don dey come. December don dey come. So this one na October, we don dey already now. Whether meeting people, whether they go fit buy market. Na wetin I even dey think. You know all those people dey do meeting for rice. You know say no be only rice they go buy. They dey buy salt, tomatoes, they buy Maggi, tomatoes, rice. Ah, e too much, oh, e too much. How we go do this one, man? You sure say no be eba, no be say no be food o, but you know say for our Nigeria, no be say na tradition, e just be like norm. Say once December reach, like, everybody dey wan eat rice. No be say, no say rice and the same eba na carbohydrate o, but e get the feeling wey dey come. I remember that time we small, na say dem wan cook rice, we dey always dey happy, you know that kind of feeling say people fit afford rice for December. So This morning people dey supply. As I mean, no get people dey come dey find am for my hand. I answer say how much they sell for rice. They say na 62,000. Eh, foreign rice 62,000. 62,000 for one bag. One bag. 62. Ah, imagine. Oseme, imagine. Ah, things don go up. But where we wan do this one wey we dey so, where we wan go for inside like this? Food go up, everything go. I know say, hey, wetin human being need pass for this life na food, shelter and clothes. Even the food na food number one thing wey human being, because anybody wey no chop, e no fit think of any other thing. Na so. Say he wan do. Na so, na so. We dey appreciate Oga Sanusi. For here we dey sell 58,000. Una dey sell foreign rice 58,000. He say he get foreign rice, but he dey sell am 58,000. As at today, una take reach here, so na 58,000 dey sell. Some people dey sell 62 already, but he still dey sell 58 for foreign rice. No, make you no use this update wey I give you take play for inside Benin City. Mo show you the Okay, mo go. So na beans be all this one o. Okay, some of una wey be say, okay, this one na the white beans so. Na be this one. This one na sample. Sample of beans. Yes, yes. The warehouse. Warehouse. Okay, this one na sample of the beans wey be say they get. Now you dey see for here. So live and direct. So Oga Sanusi don follow us talk. So we dey hope make rice come down small. So in case of people wan reach out to you, say this one na number 4 Ugbagwe. Ugbagwe Junction. Kobizwa Shopping Complex. Na we dey so like this. So call your phone. Okay. 08038899432. Okay. Your 08038899432. Okay, na Oga Sanusi number be that. So if you wan buy, make you reach out to am. Reach out to am, make you buy rice today. Buy for your people. Buy for anybody wey be say you wan buy for inside Benin City today. This one na Edo State Market Block, and na the voice of Piro na you don dey hear since. God bless you wey dey follow me, dey watch my videos, dey like, comment and share. But if na the first time you dey watch me, abeg make you subscribe to my channel on Facebook, Edo State Market Block 2. You know say me na the king of updates for inside Benin City. God bless you. Piro dey say God bless una this week, and anything una put hand go work for una. So until I see una again, remain blessed.